Dalam kerumunan antrian BBM, tepatnya 4 Desember tahun 2025, milad Gerakan Aceh Merdeka atau GAM, bendera Aceh dikibarkan oleh pria tak dikenal di antrian BBM SPBU. Nyoe kheueh adalah sidroe syedara geutanyoe nyang berani untuk kibar bendera bulan bintang di teumpat ramé, na polisi, na teuntra. Uroe nyoe, ci eu nyang laén na beuhe lagée nyoe, bék lé tapeugah masyarakat nyang laén. Kombatan-kombatan, panglima-panglima nyang ka lheueh damé uroe nyoe na berani untuk kibar bendera bulan bintang di keue ureuëng ramé. Hana berani, hana berani lé. Sebab ureuëng nyan uroe nyoe ka geuteurimong pangkat dan jabatan bak Indonesia Jawa. Takot untuk meunyoe kibar bendera bulan bintang, ureuëng nyan gadôh pangkat ngon jabatan. Gadôh keuneuk bui ih nan. Nyan, jadi uroe nyoe hana jeuet lé, hana beuhe lé, ya. Ha, lagée kombatan-kombatan GAM, ka jeuet KPA. Barokon teuntra inoe ka KPA. Kan beda jabatan jih. Dari rayeuk jeuet keu ubeuet. Nyan ban. Jadi, uroe nyoe nyang mantong seutia keupada peujuangan masyarakat Aceh. Ha? Nyang mantong geutem, geumeudong aki dua blah untuk geusiap droe peukara bendera bulan bintang. Ha? Lagée panglima-panglima GAM nyoe hana lé. Ha, ka dua. Ka na proyek, boh-boh sapo. Ka na pangkat, ka jeuet keu dewan, ka jeuet keu geuchik, ya. Nyan hana jeuet lé untuk kibar bendera nyan. Ka ipecat keu bak keuneuk bu teuk. Jadi, uroe nyoe nyang beutôi-beutôi peujuangan nyan kheueh nyang darah-darah nyang lagée-lagée nyoe. Nyoe beuhe, nyoe bék neuanggap ureuëng pungo kon. Ha. Nyoe neuanggap nyang seutia. Nyang seutia keupada bendera geutanyoe bansa Aceh, nanggroe geutanyoe. Ya, bék neuanggap ureuëng hana jeulaih nyang lagée nyoe. Nyoe kheueh ureuëng nyang seutia keupada peujuangan. Bék hana teupeue lé ureuëng droeneuh.